Hello, just let it qua you listen time squad be hokwa be beflango. Ngawa se beauty di mama na ni no de chitzo ngon kwa be di flama di kangawa. Ngawa you shiva mola nama bu you lipi you mu de you sheds nama bu na ni you listen time studio mama kwa junga mi you mu kwa chu leshi dushinga mi bepu di amango. Timar matsu you chichingu kwa chu ngami to leshi dushi leshi bepu dia timar matsu you listen chami ngami leshi bepu dia ngani luvo listen ngami guvo listen ngami leshi butia tudi mama de yuza nevo yuza yu nevo yu tsuza leza vo usene yungu yu lipi de mamuli namabu shenhu shezi tiama ngani nyenye kwa chichila de nuwa kwa bia kusegu sene tidi juma chilamba pudo nuwa denga bia kushamwa gulinye nuwa de chitzo di ni shadoma ni ashinga beda ni junga wa yivuti juna ni yu website kwa ngani google kwa giga dang ni google kwa na ni lisa times boda ni kwa tulango kwa chu jisene ngami chuja ngune yu dushima timar matse lisa times application kwa chunga mi gisani chuja timar matse ngwan kwa bi buflama dush tudi mama nga mi facebook kwa kuflangu ngune kwa kuflama kwa link oma de ni singa mi jisinga mi dushuri u jamang guma pudo gukwa dush uete yi doa jwa shwa ne kwa donate nganye donation bezega miti makta ngangne kwa jisinga mi nuwa bala mech nuwa balama nuwa timana ni akyi zwanga ngwan ni zz ti se grangu besen nif ni lama nimali yi beset balana ma bu yi janishisna ni khoju nga miti mai jangangne foti gnishisnga mi khoju jisinga mi ti gjaka le bi diflangungne nganye khoju mangosh nibe ati gduna majwa gulinga mi ngwa bala mech tishiza ti jani shanga bi bani amunni khiti khna ni oti mamangu ne gokwa no wa dushi de u tiate akwa telama advertisement ngune epe tela duma juju tela duma te leshi tingi dingi ni jakale bi diflangu ngune no kwa bi ni jalama ni wanu bi se wo wanga no kwa bi gulingi jaflado ti mama ni wanu wazi mijis kwa yibalama pudo yushi yu yungu te shezi sheli ma kwa ti mama kwa wazi se jolana ma bi ngami guti mama de ngi jagle no wali ti yunga mi dushi ti mama de chotia the akwa advertisement ads tela do ti ma de ngami le sheli ngi jakale ngi jaksen segle be do mali se wa no te diflango gulini ama mianina ni USA kwa tia so bu kwa bi ngi jagla ni waz tele vumula do ti jwango gulini le she no ti yuri ti yo mokudu kwa tiama yu lisa shivu ajso nani ti ma de ngami yu se gjakale bi yu lisa times kwa jo nif ni lama nimali halibwa nimali no de diflango ne gulini ti ma de se gjale bi wanu kwa bi diflango ajse de hwa